Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve ürmetli cemaatım, hepimizge bu mübarek kün hayırlı olsun inşallah. Allahu Teala bu künler, mübarek künler sayesinde bütün insanlıqnı çeşit türlü belâlardan qorçalasın inşallah. Muhterem dindaşlarım, künler keçe, aylar keçe, yıllar keçe. Bizler yaşadığımız şu taqvimniñ Soñuna keldik, şu 2018 yılınıñ soñuna keldik. Endi er yıl yıl soñuna doğru laf etkenimiz ve muzakere etkenimiz bir mevzu bar, o da yılbaşı, yañı yıl degenimiz bir mevzu aqqında bugün söz yürsetecekmiz, inşa Allah. Elbette ki, Allahu Teala Doğrunı ve yañlışnı bizlerge ögretkendir, bizler içün yaratqandır. Onıñ qoyğan qaideleri çerçevesinde bizler neniñ doğru, neniñ yañlış olğanını saylaymız, ögrenemiz, bilemiz. Elbette ki, Saylav aqqı insanğa verilgen bir şeydir. Allahu Teala hem haramnı, hem elalnı yaratıp, bizim saylavımızğa qoyğandır, taşlağandır. Neni saylar iseñ, ona köre qarşılığını alacaqsıñ. Şimdi insanlıq Asırlar devamında belli bir künlerge bir mana bergenler. Belli bir künlerge bir mana qoyğanlar ve onı belki ayırğandırlar başqa künlerden, bazı künlerni. Hayatlarında, elbette, bilemiz ki, caillik vaqtında Araplarnıñ, meselâ, özlerine köre bir bayramları bar edi, olarğa mahsus bir künler bar edi. Er bir milletke ait ve mahsus olğan belli bir künler bar. Biz deymiz ki, diniy ve milliy bayramlar, diniy ve milliy bayramlar. İslâmiyet kelgenden soñ, Peyğamberimizniñ de aytqanı kibi, Allahu Teala sizlerge O siziñ evvelden qayd etkeniñiz bayramlar yerine eki dane bayram qaldırğandır. Bu, Ramazan ve Qurban bayramlarıdır. Eki bayramımız bar. Bular diniy bayramlardır. Elbette ki, er bir milletke mahsus olğan milliy bayramlar da bar. Bayram degenimiz şiy nedir? Er kes, elbette ki, farqlı añlaya bilir. Bayram demek, quvanmaq demek, sıra tışı bir vaziyet demek. Yani insan kün devamında işte öz işlerinen oğraşır, işke barır, işten qaytır, amma bayram degeni vaqıt bir raatlıq künü olur, meselâ. O sıra tışı bir kün. Elbette ki, şimdi aytmaq istegenim şudur, eger de eger milliy bayramlar Allahu Taalânıñ qoyğan o sıñırlar içerisinde ise, o qıymetler içerisinde, çerçevesinde ise qayd etilmesi mümkündür, hiç bir yañlışlığı yoqtır. Meselâ, ocalar künü deyik. Eger insan oca künü, ocalarnıñ, işte, bütün dünyada ocalarnıñ künü dep qayd etilgen bir bayram, işte, ayrı bir kün tahsis etkenler, bunıñ bir yañlışlığı barmı? Dinimiz cietinden yoq. Ana-babalar künü, meselâ. Bunıñ diniy qıymetler tarafından hiç bir günahı ve haramlığı olmağan bir şeydir. İnsanlar böyle bir kün istegenler, böyle bir kün ayırdılar ve oña bir mana yüklediler, öyle olsun. Bir şey yoq. Elbette, şu taqvim bitti. Taqvim bitti. Yañı bir yıl başlaycaq. Yañı bir yıl başlaycaq. Bu bir insanlarnıñ bütün dünyada, bütün dünyada özlerine bir raatlıq künü çıqarmaq içün qoyduqları bir meseledir. Amma bunı nasıl bir şekilde dinimizniñ qoyğan qıymetler çerçevesindemi qayd etüv usulı, yoqsa degilmi? Bu bir diniy bir bayram olmağanına köre, diniy bir bayram degil, bir insanlarnıñ bir kün olaraq sayladıqları bir kündir ve amma bunı qayd etüv usulı farqlıdır. Elbette ki, her türlü aramlıq, er türlü günah içinde var ise, bizim dinimizniñ qoyğan sıñırlarına ters kelir, uyğun kelmez ve bunı qayd etmege bizler, hele-hele musulmanlar olaraq, hiç mümkün degildir. O bir taraftan, o bir taraftan, bizler bir toplum olaraq yaşaymız, insanmız. Farqlı milletlerden ibaretmiz. Farqlı dinlerge mensupmız. Farqlı dinlerge mensupmız. Birimiz beyaz tenli, birisi qara tenli, birisi bir milletten, başqası o bir milletten, qarma-qarışıq yaşaymız. Elbet, bu tabiiy bir aldır. Yalnız, işte, neniñ ne olğanını biz bir ayırt etmek kerekmiz. Neniñ diniy, neniñ milliy olğanını. Amma bir milletten çekinmek, yani bu toplumın içinden bir köşege sıqışmaq, çetleşmek ne qadar yanlış ise, Milletiñ bütüninden ne qadar bir kenarğa sıqışıp, bir köşege oturıp sıqışmaq ne qadar yanlış ise, her türlü aramlıqlar içergen, er türlü günahlarnı içergen bir barıp sofralarğa oturmaq da o qadar da yanlıştır. O qadar yanlıştır. Meselâ, bu başqa milletlerniñ veya başqa insanlarnıñ qayd etkenleri bir bayram olıp sayıla bilir. Amma biz başqa millettenmiz, başqa dinge mensupmız. Elbet, bizim millet ve toplum olaraq ortaq şeylerimiz bar. Biz bir-birimizge bayram hayırlarmız, bir-birimizniñ musafirligine barırmız. Bir-birimiznen alış-veriş yaparmız, bir millet olaraq, bir toplum olaraq yaşarmız, bir toplum olaraq. Amma bazı meselelerde bizler belli bir sıñırlar çerçevesinde areket etmemiz kerektir. Musulmannıñ şahsiyetine uyğun bir yerge musulman varır, uyğun olmağan yerge varmaz. Mümkün olğan ve İslâmın ruhuna ters kelmegen künni qayd eter, musulman ve İslâmın qoyğan qaidelerine ayqırı ve ters kelmegen şeylerni yapmaz. Yani ters kelmegen şeylerni yapar. Ters kelmegen, ters kele olsa yapmaz. Yani şunı demek isteyim, bizim her türlü, her türlü haramlıqlardan uzaq turma mecburiyetimiz bar. Allahu Taalânıñ bizden istegen şeyidir. Ve aramlıqlarğa alıp barğan yollardan saqınmaq kerekmiz. Bizim dinimizde, huquqta seddü zerai dep adlandırıla, yani aramlıqlarğa alıp barğan yollarnı da qapatmaq. Eger bir şey, bir aramlıq içere olsa, günah içere olsa, demek ki, o şeyni yapmamaq içün eliñden kelgeni qadar o yollarnı keçip ketmek kereksiñ. Yani o aramlıqnı yapmamaq içün uzaq turmaq kereksiñ. Amma tarih deñişti. Bunıñ bir dinimizge ters bir şeyi yoqtır. Dinge ters kelgen bir tarafı yoq. Bugün 31 dekabr, yarın bir yanvar. Tarih deñişti, başqa bir şey yoq. Tarih deñişti. Bizim dinimizge Allahu Taalânıñ qoyğan yani qıymetlerine bir terslik barmı? Yoq. Amma bu künge yüklenilgen ve o künni farqlı bir şekilde, dinge ters bir şekilde qaydet etüv usulı dinimizge terstir. Bunıñ arasını ayırt etmek kerekmiz bizler. Onıñ içün bizler bilemiz ki, bu künde, bu gecede daa çoq insanlar, insanlar çeşit türlü dinge ters bir yerlerde ve ortamlarda bulunalar. İçki içilemi? İçile. Qızlarnıñ, qadınlarnıñ namusına kirilemi bu gece? Kirile. Ne içün? Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta, Her bir günahnıñ, er bir yaramaylıqnıñ anası içkidir. İçkiniñ olğan yerde her türlü aramlıq olur. Er türlü aramlıq olur. Onıñ içün bizler bir millet olaraq, Bir ümmet olaraq her daim özümizge bir şey añlatmaq kerekmiz, öz-özümizge. Eger biz o yerge barıp qoşulır isek, dinimizge tersmi, uyğunmı? Angi bir areket etkenimizde, her angi bir şeyni yapqanımızda dinimizge uyğunmı, tersmi? Bizim ölçümiz bu olmalı. Allahu Teala bizden razı olurmı, olmazmı? Birisine barıp ortaq olmaq, işte o günahnı yapmaq kibik sayılır. Onıñ içün bizler belli künlerni qafamızğa taqmaycaqmız. Farqlı künler kibi, milliy ve işte başqa künler. Bizim eki dane bayramımız bar, amma olar diniy, milliy. Amma eger milliy bayramlar içerisinde dinge ters olğan şeyler de olur ise, olarnı taşlap, taşlamaq kerekmiz, çıqarıp atmaq mecburiyetindemiz. Meselâ, milliy olıp sayılğan Navruz bayram, doğrumı? Bütün türk dünyasınıñ Bayramıdır. Bizim de bayramımız. Bu bayramıñ içinde, meselâ, ne bar? Ateşiñ üstünden atılmaq barmı? Bar. Ondan soñ, pite yuvarlatmaq barmı? Bar. Amma içinde ne bar? Pite, meselâ, ters tüşse, demek ki, mahsulat olmaycaq bu yıl. Sañamı bağlı mahsulatnıñ olıp olmaması? Bu inanç zedelene. Allahqa olğan inanç, bizim imanımız zedelene. Eger pite bet üstüne tüşse, mahsulatlar yahşı olacaq, er şey güzel olacaq eken, amma ters tüşse, mahsulat olmaycaq. İman zedelene. Amma bu bayramnı şeñ-şeramet, böyle topraqnen oğraşqan insanlar, baar keldi, meselâ, bir şenlik, er şey yeşergeni vaqıt, bütün her şey, qıştan soñ er şey yeşergeni vaqıt, insanıñ içi de böyle ferahlana, açıla. Yañlışmı? Quvanmaq yañlışmı? Degil. Amma içinde, bu bayramın içinde aramlıq ve dinge ters olğan şey var ise, onı çıqarır atarsıñ. Onı yapmazsıñ. İşte, laf etkenimiz, meselâ, şey, ögümizde olğan taqvimniñ deñişmesi. Yılbaşı. İçinde, meselâ, Ded Moroz bar. Meselâ, bu bir qaraman. Balaçıqlarğa ediyeler bergen, isteklerini yerine ketirgen birisi bar. Tarih. 31 dekabr, 1 yanvar. Amma içinde ne bar? İmannı zedelegen şey bar. İnsanğa, balağa yalan aytmaq bar. Çünki onıñ istegenini ana-babası ketirip bere. Yarın o bir kün Allahtan soracağı şeyni başqa birisinden soracaq bu bala. Ögrendi çünki. Sen bir qaraman sebebinen o evlâtnı aldatasıñ. O yardımnı ve istegen şeyni Allahtan degil, Ded Morozdan bekley. Bu yañlıştır. İman zedelene, iman. Yani bizler onıñ içün bazı çizgilerni çizmek mecburiyetindemiz. Eger aramlıq içeri olsa, ondan vazgeçemiz. Mesele, terek, narat teregi bar, da, bu bayram dep sayılğan künde. Narat teregi. Bütün tabiatqa zarar vermek degilmi bu? Zarardır. Zarardır. Millionlarca, millionlar, gektarlarnen terekler kesile. Bir gece içün veya bir aftalığına. Soñundan episi çöplükke atıla. Bütün tabiat bundan zarar köre. İnsan da bundan zarar, bu esrafqa kirer. İsraf da haramdır. Boş yerge para masraf etmek haramdır. İşte biz musulmanlar olaraq ne deymiz? Allahu Taalânıñ aram dep belgilegen şeyni, belirtken şeyden uzaq turmaq ve o aramlıqnı yapmamaq içün çeşit türlü oña alıp barğan yollardan da uzaq turmaq. Zina haramdır. Zina haramdır. Zinağa alıp barğan yoldan qaçınmaq kerek. Allahu Teala ne dey? Lâ taqrabuz-zina. Zinağa yaqlaşmañız. Allahu Teala demi yapmañız. Yaqlaşmañız bile. Yaqlaşmañız bile. Yani oña alıp barğan yolğa kirmeñiz bile. Yani sen uzaqtan o yolnı aylanıp keçip kiteceksiñ. İşte eger de eger bu künde biz ana-babalar olaraq öz evlâtlarımıznı ve özlerimiz, insanımız pek qutlu bir şekilde qayd ete bu künlerni, içmege sebep olsun, içmege sebep olsun. İnsan o Allahu Taalânıñ vergen tap-taze aqıldın, aqılnı coyıp, keyflenip, yani uçıp kitecek bir yerlerge, bir şey olacaq, raatlanacaq özüne köre. Allahu Taalâ bunı yasaqladı. Sen etmeyceksiñ. Evlâdını aram bir yerge yollamaycaqsıñ. Zinağa sebebiyet vermeyceksiñ ana-baba olaraq. Öz qızını o gecede onda kimse körmeycektir. Barmaycaqtır çünki anda. Yani, er türlü bizler er daim doğru, dürüst, aqıllı oluşımız kerektir ki, imanımız İmanımız tekmil olacaqtır ki, Allah bizden razı olsun. Yoqsa bizler özümizge köre din peyda olur. Bizler özümizge köre er kes tüşüne ve ortağa bir din olıp çıqa. Amma Allahu Taalânıñ bizge qoyğan sıñırlar belli. O sıñırlar içerisinde bizler areket eter isek, başqasında hiç bir problema yoqtır. Başqa milletniñ içinde yaşamaq, başqa milletlerniñ milletlernen qolu-qomşu olıp yaşamaq, başqa milletlernen alış-verişte bulunmaq kibi tabiiy bir şey yoqtır bu dünyada. Muhterem müslümanlar, bizler insan olaraq barış içinde yaşamaq mecburiyetindemiz. İslâm çünki barış dinidir. İslâm sözüniñ tamırında barış sözü saqlıdır. Bizler er keznen barışıq olacaqmız. Allahu Taalânıñ bizge qoyğan sıñırlarından tış çıqmayıp, öz dinimizge, öz urf-adetlerimizge, Öz tarihımızğa, öz qıymetlerimizge saip çıqacaqmız. Ve kelecek nesillerni de bu şekilde terbiye etmek mecburiyetindemiz. Aram-elâlnı ayırt etken bir nesil terbiye etmek kerekmiz. Tek Allahtan istegen, yarın o bir kün başı belâğa kirgende, bir aceti olğanda, ellerini açıp, Allahım, şöyle bir derdim bar, maña yardım eyle, degen bir Bala, bir evlât, bir nesil terbiye etişimiz kerektir. Yoqsa, farqlı, işte, yalanlarğa muracaat etip, işte, ana-baba öz evlâdını nasıl aldata ise balalığında, bala da bir kün ana-babasını aldatacaqtır. Aldatacaqtır. O bahşışnı sana Ded Moroz ketirdi, degen olsa ana-baba, bir kün o evlât da anasını, babasını bir şekilde, aynı şekilde aldatacaqtır. Onıñ içün bizler doğru qıymetler evlâtlarımızğa aşlatayıq ki, yarın o bir kün yalnış ve çıqmaz bir soqaqqa alıp baracaq bir şeyler ögümizge çıqmasın. Ve peşman olmayıq. Alla Taalâ öz dinine, öz milletine, milliyetine, öz bayramlarına, öz tarihine, öz kulturasına saip çıqqan qullarından cümlemizni eylesin. Ve Allahu Taalânıñ razılığını qazanğan qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.